Ilitum, nanglitum, media atum aphan kachehang ke lahelo. Itum nanglitum kevang ke alanglitum. Itum mesen ke media aphan, alanglitum vangsi itum nangklong ke nangklong. Lasi nelitum chemang dam mate nelitum kachini dam abang ke kecheng pen, pen kachini dam pen kekoi abang ta chemang si alanglitum koilo, rat atum le kekoi kali, si alanglitum kapithi de atum si alanglitum si bang si koi kali. Lasi nelitum ke lahai ke chemang koi alam ta nelitum ke chinine pen pupe. Si kemang aphan ta lam klar abang ke ibe kokpo. Lo kenangsot abang ke si kemang atum pen ta nelitum kerong isi pen pupe ke thak chinine si dam kevang. Si ke si nelitum isi pusi, kemang aphan ta kaini ke bidong nelitum. Si bidong et ke nelitum aphan nangkachobei pen ajok nelitum ta kroidun nangkok lo ikut abang ke. Tame angsong pen, ate police atum pen arideng alangtum nangriji isi nelitum nangthelo pen nelitum abang ta aron dokok apot amat nelitum ta arnam ardom si lake, ke arnam si nangpeklanglo. Nelitum yang ke nelitum chiri thekthe apotsi arnam si nangpeklanglo, nelitum arnam si chirilo. Lasi nelitum binong ke nelitum non osomar bangpho aphan kopisi nelitum atum aphan kapangreng thekji ma, kate kelang thekji ma, lasi nelitum abang ta nanglitum aphan sitame kachiningri ke lahelo, alanglitum aphan kerapji avarsai thekji ma pusi nelitum abang ke nelitum aphan chiningri. Si neli nutang ke alam ta neli chiningri dam ke, lasi nelitum abang ke. Rong asar lo. Lasi kedamtang February achiklo tarik 11 aningve si Louis Chinthong aphan abang ke aron re pen aning kachedok, aning kachehang, Vinson Terang lapen Phulmali Rongpipi atum aning chedoklo. Amatsi latum abang ke a-Chinthong asor aphan amatsi apran endetlo. Si labangso adim abang ke nelitum rong pen kipuji abang ke alangtum aphan ke mo thanat pen le nangpejok pusita rong pen abang ke dak chelo. Ladak ke mo nangjok thot sita nelitum ke chak thek thelo, lapen ke konane arong asor atum sita latum aphan ke chakri pu-ansi neli ahin pen ke kipudun kangtung anlo. Lason thaksin pen asonlo, dak Chinthong hem abang osomar bihek bikrai lang, asarbura ta avelo, lasi council asor ta ladak kenangsot ladak local EM Sarpi Rina Terangpi ahin pen ta ladak Chinthong hem along amethang vek nangkehumriji aphan ta neli ahin pen chiningri dun party. Ahoklo, kedamtang hala neli ke, kedamtang hala kithi lo abang Louis Chinthong, amehei lo. Amehei apok et lo. Lasi laso Louis Chinthong kithilot ajoine labangso aphuthak si pini ladak ni pasal atum aphan ke chohang lo, chohang pen alangtum kevang lo, nelitum ta alangtum dun parlo. Lasi lapu helo, pini arni abang ke nelitum penang an aning ke-oi dam do, lapen penang an kematha dam do. Oi, itu sitame pini arni abang ke labangso alam nelitum bichun tu pamelo. Ahoklo, hala kithidet pen aphi abang ke hala kijokji mene pu aphan si latum pini isi acham keklem lo, bon labang hini latum la chipinthak si. Khasi Pnar mate chomang atum aphan ta isi akoi piponlo. Athe la Khasi Pnar atum chomang alam pen si kaningje ma chomang atum si nangkingthum det pusi chomang atum aphan ta kikoi ponlo. Amatsi hala kikoi vek atum abang si hala arloso, hala ke amen atum te ho, Phulmali Rongpipi. Alangli si kikoi veklo, kachoklem ta alangli amatlo. Lasi hala chomang atum ta labangso abang, pini pen abang ke, hala kahenodak abang ke henodaklo, setame chomang atum abang ke la rongber rongthak ni ke durapet jong apotsi, aning nangke-oi tu thedetji aphan. Ai ahoklo. Alangtum amatsi choklem veklo, alangtum ta ning theklong pen kedo thekji aphansi nelitum chomang atum aphan ta nelitum lamtang pilo. Lasi hala kechokche abang kechokche vetlo setame, pu nelitum akeme atum nanglitum an hala Chomang atum pen tame rapet nangji apot pusi alangtum aphan diya chohanglo. Pulote labangso kapathi ahut ke Chomang atum ke kacherapdun avepinlo di. Chomang atum ke kacherapdun avepinlo. La banghini hala Win Terang pen la Formali Rongpipi. Rongpipi, alangtum banghini si pathiveklo. Hala kithilot abang thilotlo. Amatsi nelitum ke kopusi kapekeng thekji ma, pusi keme thekji ma. Labang ke nelitum ta budi masi avedetlo, lapen ke kamatha dam amatsi nelitum un-edetlo. Athe ladak ke osomar ta bihek chadidi lang. Kacheposai unji aphan thangnat ta avelang. Alanglitum ajakong thangta avelang. Lasi ladak kedo abang ta la neli ongsar abang ta abudi thangta avelang. Amatsi nelitum abang ke ning oipik hangjanglo, lapen nelitum ning dukpik hangjanglo. Lasi kapanglit ke osomar, kachongkoi ke arleng kethe pu non abang ke kapanglit si arleng kethe, kachongkoi ke osomarlo. Athe labangso osomar atum dukpik hangjanglo, kerengji avarsai ta. Lasi labangso aphan, la osomar aphan namahang langra, lapen nelitum hem isi aphan ta mahang langra. La kethe keding atum, council kachari kethe keding atum ta nelitum aphan nerap asonte, labangso osomar aphan ta kethe keding kapethe kapileji aphan pusi kerap ta nelitum chohanglo. Lalo. Ini para abang ke pu ansi ningje thekchotpo, amatsi pu gaonbura dolang apot, gaonbura ta jasemetpet ardi pidun sinang lapen isi. Neli ahin pen ta isi ardi pidun thuji abang ke lalo. Hala kacheplangvek atum aphan ke hala Win Terang pen hala Urmila Rongpipi. Alanglitum banghini aphan ke jail along pen non ta ha jail si dolo, Hamren a-jail si dolo, hala dak pen ke nanglu longlelo pusi nelitum ahin pen ke jasemet kipulo. Jongsi nanglu chit pulo tangte nelitum pen ke dak ke rong pen ta chak thekthelo, lapen hala neli ong kithi asonthot alanglitum ta thi nangji. Vansi nelitum ke jasemet nelitum ke ning duk chipiklanglo lapen nelitum ke jasemet nelitum ke alangtum aphan keluledetji aphan nelitum ardi pilo. Lasi neli abang ke non kithilot Louis Chinthong angjirpi apoklo, mok ibong tong chomlo, neli ke aklenglo, non Louis Chinthong abang ke neli dunthu adokvam abanglo. Lapen nelitum hem isi ke bang kethom ana arloso ke neli lo, pinso ke non kithilot abang pen neli bong dula. Lapen ke kedamtang tarik 11 akithi pen non ko-an ta thangnat akhobor ave, lapuson arokom nangchemandetlo. Amatsi non abang ke nanglitum aphan nangkachohang, van nangkachopha-i nangkok adim abang ke. Mo pen kachopha nangkungsi leroklo. Chomang pusi halaso arni, halaso ajo pen ta ipu media along kapachethang news kipi amatsi lapu Chomang atum. Athe address akhi-ik saide banghini ta helmet nangchikuk-et pusi Phulmali Rongpipi abang ke nangchethanlo ma. Amat nelitum abang ta lama kalima lapu-an chotlo. Anke dak pen ta alangsi keponlo, ba hadak lerok ta lapulo. Amat neli ahin pen abang ke, neli ke angjirpi apoklo jong pusi neli ahin pen kipuji akenangsot abang ke jongsi nangluphlot lang, thana pensi nangluphlot lang pulote neli ta lapuson thotsi klem nangkokpo. Jokta ot longle pusita neli abang ke nangluphlot theklok anta longlo neli ahin abang ke. Athema neli ik ason kavedet ason ke halatum ta avedet nangkok. Kali pulote doitek si aphu otpon dongsi neli thana damji. La-an neli. Athe pi apot ha kecheng pen ta lapu-an pute alangtum dam rapjoi tame, bakat rapjoi tame, lapu-an keklem tekang nangne ke. Lasi non neli bong atum ta bang pho do bikre lang, dak hem kedo ke banghini akebe angse si sacho. Banghini abang ke Diphu lo, inut akleng abang ke Hamren lo, Timung hem si dolo, mo tarik 11 si neli chingthum dampo, ba hadak chingki chethan pensi neli chevan thupo. lapu-an chot lo. Avelang sa. Mane la postmortem kepon ahut pu abangke Sarmensing Phangcho alongsi non Louis Chinthong abangke kedamtang abangke saro klemdun pusi pu. Amat amen kopulone hala Rongphar asar abang amen neli chinidundedet. Postmortem kepon ahut ke 15,000 lake ahok pidunlo. Lapen abat baki ke thangta nelitum theklonglelang. Vang ta vangvelang, thek ta theklongle pinlang. Ante, kerap ta long. Ante non nanglitum council aphan kopilo kachiningri kapadoji ke? Council aphan kachiningridun kangtung abangke lasonlo, osomar bihek bikrai lang, pusai-i ta mu avelo, pusai abang ta avelo, kapusai-i ke nelitum Donrap Timung Rongphar atum pensi pusai nangkokpo. Lasi laso adim abangke nangkachirapdunji ba nanglangdun asonte asapso pu vang pu asonte ning chethe akerap duk asonte osomar ke bihek, pu nepei avelo ta chechinine, nepo avelo ta chechinine lang non osomar apot. Latum aphan akerap abangke akenangsot pusi neli chiningridun padikkrim. Lapen thu, council pen non neli Louis Chinthong ke abang avedetlo jong pusi compensation alam abang ta nangpi asonte. Lapen ke osomar aphan kapithe kapiding iji akhoros ta kavelo, hem rit kachelangji aphan ta avelo, hem ta non lapu-an pin kedo abang ta kavedetlo jong pusi nangrap pu aso compensation ta nangpi asonte pusi neli ahin pen chiningridun pastik. Ya ke la-an phu ketong kelang, kaningje ta thekthe, aniyom ta chinine, muthe isi neli kapardikdunji abangke. Nelitum ahem abang isi ke thekthe pin rere pin seta la nelitum ove isi ke neli helo akesar muchot. Ate piak lengse lo pusi neli hisap lo. Lasi neli akamatha abangke jo labangso ahemphum abang. Kopu pen lone, kopu pen lone seta nelitum ate pimar atum sitame alangphan ke akahing ok ke. Lason lason kachurei chukei pu amonit ta nelitum kophe ahok. Kachoklem abangke amonit thatsanat o, arjang o, kachotoi, halason damtha, lason damtha pu ta arjang o. Kachoklem kachodam ta jok aphan ta rapun. Amatsi nelitum ke akahing ok theklongle. Sitame koson koson pen lone arni si arni ke alang kopai kahing ok pen ajok. La-an thang adai ave pin pen. Ahir dujit pen akesung alang chechak nanglo. Lasi labangso akesung pen ajoksi alang hadak amat apran dam nangjuilo, nelitum thangta chinine hem abang isi anta. Sitame non aphi aphi abangke alang abang arideng pen ta kalidetlo, marat maring arideng pen ta kalidetlo. Amethang kaike ber achom apiso angbong apiso ari pen ta alang puloklo. Lake nangtum kadokave ta matha dam-et tha. Jodap bocherap chom, jodap chorapet dunrapet apiso kachinghon, asomar kachinghon ko-an jokta apiso aso dolo. Aning angthin ke jokta apiso aso aphan kachinghon rapetlo. Sitame koson koson lone la apingan apok-et kaike berap chom apingan aphan amat bitpon dongdong doi dampet ke mathai tha, ko-an akardik, ko-an akechokche, ko-an akakingok. Amatsi neli akachiningri abangke labangso ahemphum ke mo pen kesung nangjang deng anta neli ning osomar ta ningjelo, rong akambura atum ta ningjelo, armu ta ningjelo, sitame neli kaningje abangke labangso ahemphum ke non lake do-an osomar pen arnam ta icherapdun nang mo pen akaningri ateng council atum pen ajat ta nanglitum chingki chingvai pen bang koson lone neli kamathaji neli rappo mine, bate neli rapre sitame lapu-an arnam nanglipir rengdunji, arnam nangposaidunji sitame la nelitum akor pulo Louis Chinthong aphan ari otpon dongsi habitponsi nupak charbakponsi doi dampet thlak dam-e thlak damtup ke-e olo. Amatsi labang ke nelitum ke labang hini lapelo lo ta theklongledet nangpo labangso api-e. Jongsi theklonglok lang pulote nelitum ke la apunu nelitum akor pulo Louis Chinthong aphan kevi asonthotsi nelitum rat pen sitame hembang pen sitame klemsi la apunu aphan kevi asonthot klempo. Nelitum ke klemji ko-an lone lake mo nelitum klemdet aphi Nelitum aphan ta neli nep longlok, keklem abang aphan nep longloklo. Pura police atum ke neli nep longledet nai, neli nep longle. Neli chok, neli theng longle lake. Non pen netum pudaklo. Nanglitum media atum kevang kehok pulo. Hadak neli kaningripi ke akam keklem ke nanglitum titi. Athe kopima netum dak ahavar ke kilu havar lang. Lapen lason a-case ke netum pu ta pupe pin lang, keklem nangji abidi, keklem nangji atovar ta netum chinine, non ta lapu-an, kulo puma, kulo puma pu pen netum kachingki chingvai ta thekthe chinine. Sitame la non nelitum akaningje ardi nangli kipidunji ke, nanglitum neli batdun thunon, lapen nelitum keklem nangjilang abidi ta nanglitum neli than thunon pusi nanglitum media ango ta chiningrilo. Sitame abinong ke lake nelitum ke theklongledet nangpo lake lolo ke. An mo jongsi theklongji asora lote neli mo pen kaningje asing ke asapso neli lam keroi nangpo. Labang ke netum ke lasonthotlo keklemji, lake police ke nangnep longle. Lake ahoklo. Lapen dak rong isi arat ta dolang, rong isi asarhima atum ta bang koson tong aneng amat thane rong isi asarhima atum ta inut bak kaningje doji. Lapen